Tầm đây là 10 mình ạ. Slow in the net. Chậm đòi ba người ta chỉ bắt tham nhầm bậc cả na tiền pi bà ông xâm lược cầm bằng chẳng anh chết li cơ rộp namaska kram thoai bằng cầm chấm po bị chấm bay này bệ trai đoạt đòi sịch đầy cơ rộp nặng đòi sịch đầy chỉ đạt làm tu bệ hồng cầm nhầm bậc cả na sôm đi chia nền nhà on cai thoai bằng cầm chấm po xâm đại bệ kẹt xong cái gì tiếng pi khán hạ xâm đại bà sang khát đại dục xâm đại bà sang khát đại dục rong bàm trai sang bà cạn nam quân chá cực bà ông chí tì cực rộp xa ká rạ xâm thơ ca chùm ràn bô chùm bô nhiệt nhôm chìa bút bò đại sàn tiếng khăn nông nàng kra bà tì đại cầm bông tay tốc xa nà mơ ca lại tuol chênh nhầm pi à khôn bàm hà hi phì rùm chênh nhầm pi vọt thông bìa rám hà vọt mây đòn tống khung rung riêng sọc phong khai cầm phong sư nâng ai hơi bánh tay tiết nét cực nhóm bạc cả rần ná rùm chì mùi nâng lục chạc kru bạc chào ạ thị ca vọt bạc cả rần ná bạc côn mạc chạc kruk bóng thẳng ọ riêp chòm khuôn prán đầm bay lang lơ bề vì hia đầm bay prarup bát namaska bề ratana trai nâng phơ bị thí bạ varana châu bề vỏ xa nâu khnông ramathan vọt thom mi ram hà vọt mây đòn tung khum rồng rương sọc phong khẹt cổng phong spư bòn hãy nhiệt nhôm bột bò để sát môi chùm nuôn có tay tại xua khi nhóm và cả nà thơm mà thà hãy cho lục ta tạ si nâng hả lục ta tạ si nâng tá lục ta cùng chạm bạc vào xa nó không bọt nà nâng hay lâu nâng tích tiết thơm mà nâng ở rạch tình đi nị môn ôi lộng cha ta sẽ lộng cha ta tiết á nâng hay lộng cha bòn tạ si ôi lộng chạc bong riêp rộp chìm ràn bộ nhiệt nhôm chìa bút bò để xa tớ nông chân năm bì bọn đọc rạm buồn đấy lộng chạc bong sang bạp nụ bù chìa bạp bạch chạc hơi nắng cung chăm bạp bạch xa nục nông vọt nà nâng ngày hai mươi giang vinh tiết cứ nhiệt nhôm bút bò để xa dưỡng lộng chạc bong cứ gọt chọn mơ thoại hình cung xua sọc tục ổng pi bởi sọc cập hiệp đồ bỏ lụng chạc bong nâng ngày sọc cập hiệp lụng chạc bong nâng giang na giang đầy hài giang tất ná hình giang tế
អានតិចទៀតញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទញោមចាំជួបហើយជាមួយលោកម្ចាស់បងតាក់ស៊ីមានសង្ឃដេកាទៅកាន់ញាតិញោមជាវិពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបគ្រប់គ្នាទាំងអស់ហើយសូមញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទវីដេអូមួយនេះសូមញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមេត្តាជួយ share នៅវីដេអូនេះទាំងអស់គ្នាណាញាតិញោមអឺហើយនេះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទញោមជួយ share វីដេអូនេះទាំងអស់គ្នាទៅមិនមែនសំដែងពធទេសនាទេណាញោមអឺមែនសំដែងពធទេសនាទេណានេះអង្គុយលើបងណាញោមបើគង់លើបងទេនេះមែនគង់សំដែងពធទេសនាលើក្រេធម្មាសនៈទេព្រោះខ្លាចបណ្ឌិតក្នុងធម៌នោះរិះគន់ទៀតហ្នឹងហើយឥឡូវហ្នឹងធម៌អារៀនបានច្រើនចាប់ពីបួសមកហ្នឹងគឺបានសិក្សារៀនសូត្រធម៌អាវិន័យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងលោកម្ចាស់បងសិក្សារៀនសូត្រហ្នឹងបានចេះចាំច្រើននេះដោយសារតែព្រះសុខភាពនឹងមិនបបោដោយជាថ្មាយវិញទេបើសិនមកសុខភាពរបស់លោកម្ចាស់បងនឹងបបោដោយអាត្មាដោយបកណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនោះប្រហែលជាមិនចាញ់ហ៊ីបរមមិនចាញ់កណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទេហើយសំបីតែព្រះសុខភាពសំចម្រើនពោញាតញោមពុតបរិស័ទមិនអំណោយផលយ៉ាងណាក៏ដោយក៏លោកម្ចាស់បងតាក់ស៊ីនឹងគឺខំប្រឹងព្យាយាមសម្បើមណាស់ញាតញោមខំប្រឹងសម្បើមណាស់មិនមែនជាការលេងសើចនោះទេញាតិញោមអាយគួរតែរៀនបើកនៅចិត្តឲ្យទូលាយរៀនបើកនៅព្រមវិហារធម៌ទាំងឡាយ4នឹងឲ្យបានគ្រប់ពេលគ្រប់វេលាទៅហើយរៀនផ្សព្វផ្សាយមេត្តាធម៌ដល់សត្វលោកទូទៅទៅសេចក្តីសុខនឹងវាកើតមានហើយញាតិញោមហើយបើយើងម្នាក់ៗខំប្រឹងតែចំណែនឆ្លៀននេះនឹងគ្នាបានអីមកវិញយើងខំប្រឹងតែចាក់រកចាក់ស្គាល់នឹងយើងបានអីមកវិញបណ្ដៃនឹកឃើញអញ្ចឹងទៅនឹកឃើញពាក្យបុរាណណាចាដែលគាត់លើកឡើងថាម៉េចលើកឡើងថាលូតគេក្តិចដល់ឲ្យយើងលិចបន្តិចគេជាន់បើយើងក្រាន់បន្តិចគេជេរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើយើងលូតហើយកុំខ្លាចគេក្តិចមិនអញ្ចឹងចាបងណាហ្នឹងហើយបើយើងលូតកុំខ្លាចគេក្តិចហ្នឹងហើយបើយើងខ្លាចគេក្តិចយើងកុំលូតមិនអញ្ចឹងឯងលោកបងមកដូចលោកបងអញ្ចឹងប្រសិនបើលោកម្ចាស់បងមិនមកបួសនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាសូមមានបុគ្គលណាមករិះគន់នៅលេងកផ្លែងមកសូ100ឡាមកសូ100ឡាមកសូ100ដុល្លារនោះហ្នឹងហើយអានឹងចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ញោមញាតជាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបអញ្ចឹងលោកម្ចាស់បងតាក់ស៊ីចូលមកបួសរៀងលូតមកបន្តិចទៅគេចាប់ដើមក្តិចតិចតិចហ្នឹងហើយបើសិនតែបួសឲ្យលិចហ្នឹងញោមហ្នឹងលិចបួសទៅអត់មានអ្នកគាំទ្រអត់មានអ្នកអីទៅគេសើចគេចំអកគេហូគេជ្រាវគេជន់យើងបលិចអញ្ចឹងកុំខ្វល់បើយើងលិចឲ្យកុំខ្វល់រឿងគេជន់ហ្នឹងហើយកុំខ្វល់រឿងគេជន់ហើយបើយើងក្រាន់បន្តិចកុំខ្វល់រឿងអ្នកជេរលោកម្ចាស់បងមើលដូចជាសម័យពុទ្ធកាលណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលជាបិតាវិវត្តដាក់បិតាវិវត្តដាក់អ្នកត្រាស់ដឹងដល់អនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណព្រះអង្គមេសាសនាផងនៅអាកោសិកៈព្រាមណាមកជេរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបើចង់ជាពគាថាវិញញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទហើយបើចង់ជាពគាថាវិញមែនធម្មតាទេលោកម្ចាស់បងបើចង់ជាពគាថាវិញ500គាថាគុតហ្នឹងបើចង់គាថាវិញ500គាថាគុតឲ្យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺជាមេសាសនាផងហ្នឹងហើយគឺជាមេសាសនាផងមែនធម្មតាទេញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាទាំងអស់ពិចារណាទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយអើនឹងឲ្យពិចារណាទាំងអស់គ្នាមិនមែនលេងសើចទេណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅតែអកោសកៈព្រាមជេរព្រះអង្គបចောင်းជាគាថា500គាថាមិនមែនតិចទេឥឡូវញាតិញោមពងទស្សនា600វយុឲ្យតិចទៀតនេះប្របីដាសង់វត្តថ្មញាតិញោមហ្នឹងហើយនេះ
nâng ngày tích tiết đó ngày nhiệt nhôm bò nâng tham gia trong bạch chạy pram nhiệt nhôm bột bò để sát cực rụ cực nê tặng ọ cái chê và ông nhôm mê sát sản để xa ấy và ông lưu chiêng kê và ông lưu tâu kì cái đạch và ông lịnh tích kì chuồn hay đo và ông kron tích kì chê kì bà chào chẳng hãy chắc thùm rõm dưỡng và thôi chôn nâng thôi chôn mà buộc nông và bột sát sản riêng thô riêng a vì nây rồi bọc rê sả má xàm bột nâng anh chẳng công tập khoa là hướng đạ chê hướng đạ tha anh đã chim đã dỗ bay ở dương chăn mặt đồng tê anh đã tha anh đã rì côn là khá rì côn mẹ rì côn đồng bay giật thạp nà tê cứ rì côn đồng bay cho anh dương của lịch tê dân công được pho là sao xâm khăn bù hai sắc xa điên sốt bạc đời bạn đau thù á vì nây rộ bọc bè xa ma xam bốt ở bàn trẻ chạm tấu nâng dọc nâu thô ai vì nây bọc bà đẹp mà xa mốt dọc tập sọc xài mình chẳng là lục rù à kẹp bà nhau sật rệt nè bà đẹp xong miên tuôn là ti bì giang xâm khăn giống tuôn là ti ti mũi cứ sắc xa điên sâu rốt bạc đầy bắt nâu thô ai vì nây rồi bọc bà đẹp mà xa mốt tuôn là ti ti bì dọc thô ai vì nây rồi bọc bà đẹp mà xa mốt dọc tâu bình giấy bình dấu bút đồ bò để sát cực mà trở thành tầng ốc ở bàn dấu nâu át tờ rốt nây bà thô đồ bọc bò ông nàng nâng miên tuôn là ti bì giang sầm khăn hay tuôn là ti đồ bọc bò xong bì giang tiết đồ thôi ôi bà bút đồ sát sà rung rương thắt thay chê đạc cao cực rạm bọn bà bò xa nâng miên tuôn là ti bì điện ti mũi sầm lăng mơ bò để sát nà đại miên sạch thiê chê đạc thla nọc nông bút đồ sát sà đắc nom put bò sẵn nó ở miền sạt thia chư đà thà nó không put sát na thảm tiền họ bò để sẵn na đây mình toàn chư đà thà nó không put sát na nhang bò để sẵn nó ở miền đâu sạt thia chư đà thà nó không đẹp put sát na là anh đang tuân ti bọc và sòng lắm nhom cả na điệp rập và đang cho hỏi đời xa miền nhiệt nhôm put bò sát không ban su ha khai chuẩn ban cản ban cả thân bồn ấy xây nâng cái trong mơ xua sọc tục xua sọc tục vì sọc ở phía bộ bò lục chạp bòn tạ si rứa cả lục ta tạ si là ngày lục chạp bòn tạ si nâng cùng nâu vọt na thật nâu khùm na sọc na khẹt na là nấy khai chúng cho ba chị miên bột bò sẵn mô bị ti chất ti ngái ấy. Đây cái trong mà xua sọc tục giang xong mà lục chạp bòn riêng rộp tí cái na xong mà rộp tình yên ịt môn đặt này mỏ kiếp mỏ xuống dây cái nào xa thu thì tu bằng cung nhưng mà cái nào xong bắt ăn cay gặp thoại bằng cung đó bớt nặng trai quân cay đường bay quân cay bờ bột quân cay bờ thó nâng quân cay bờ sang đây là cái gì đặt là nâng xong gặp thoại bằng cung đó sầm đại bờ sang cái gì trong pi cái nào sầm sầm đại ព្រះសង្ឃនយោរងព្រមទាំងព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមនិងដោយសេចក្តីគោរពសូមក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គព្រមទាំងសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលនៅក្នុងប្រទេសក្តីនៅក្រៅប្រទេសក្តីគឺចង់ដឹងថាអូលោកតាតាក់ស៊ីគង់ចាំព្រះប្រសានៅក្នុងបរិវេណវត្តណាអាត្មាខ្ញុំបកណាអាត្មាគឺគង់ចាំព្រះប្រសានៅបរិវេណវត្តថ្មីដងតុងឃុំរងរឿងស្រុកកំពងខេត្តកំពង់ស្ពឺដែលមានព្រះគ្រូចៅអធិការព្រនាមសុករ៉េតព្រមទាំងលោកម្ចាស់កិធម្មោហីភិរមគង់នៅទីនេះហើយរួមជាមួយព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គក្នុងបរិវេណវត្តបីដងតុងនេះហើយចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគឺយើងដល់រដូវខែចូលព្រះវស្សាហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទអញ្ចឹងកុំភ្លេចណាធ្វើបុណ្យធ្វើទានដើម្បីជាស្ពានចម្លងទៅបរលោកហើយជាពិសេសកំភ្លេចព្រះរស់នៅក្នុងផ្ទះរបស់យើងណាគឺពុកម្ដាយដែលយើងប្រតិបត្តិ
môn năng vô chẳng hạn mau bậc kiến đạo bậc sang không bạ bên ram vót cứ dương đặc đó là miệt đạp bạch đà bỏ dương ban bài rồi có ban thầm lo chia bậc chạy buôn chẳng tới chun đạo quạt ai quạt chia ra là cứ vô tàu bậc kiến đạo bậc sang cứ ban bon bậc to chẳng cùng chăm bệ sa chấm luôn bay khai ní atma nấu khăn vót mày đong trống không rong rướng sọc bông khát cặp bông sư hay chấm ran po nhiệt nhôm bột bò sát nấu tì chật tì ngay bà chăng mà su sọc tục tì sọc cặp hiệp bà atma hiệp cứ đặt ai tên chơi mà vót đong trống mày đong trống nấu không rong rướng sọc bông khát cặp bông sư rồi còn tam dạ rù sập lệ sôn học phẩm bốn mà phay phẩm bốn hà phẩm muối sai phẩm muối rồi còn tam dạ lệ tù sập lục mật cha kẻ thom mô hi phi rum nhiệt nhôm bột bò sát là lục bàn qual bàn chỉ gấp hơi thì lệ tù sập thì cứ tha tập bật tay rồi bỏ sang lục ru chào ắt ca đây sang công nâu không bạ ven vọt mày đong tung này đây cứ miên tập bật tay sẵn đó pro phần này chui bằng hạt bằng riên đào tu bằng cung atma ư tha hay tì pi sọc hiệp bà atma nâng mình thật thề chẳng chia sải ban bẩm man vô bản năng có bàn tay không sắc xa riên sâu đầm bay ca chạy lê đầm bay ai bột bò sát nâng dùl pi sẽ cái đây là o nâng ẩm pơ là o vừa dạng na ai miên chất thoa mê ta cả rần na bê kha khá nê ta vinh ta mau cũng hào thà cũng biệt biên khá nê dương mình biệt biên kế kê mình biệt điên dương cứ vừa bàn sẽ đây sọc sọc riêng khluôn sọc tầng song khang chân chấm ràn po ta bần này hay cứ tha bật chạm mà xa tiết อาตมาภิพกงនៅวัดថ្មីដងតុងឃុំរងរឿងស្រុកកំពង់ខេត្តកណ្ដាលអ៎ទៅខេត្តកំពង់ស្ពឺជាស្រីចឹងសុំលោកគ្រូនិមន្តមានសង្ឃដីកាកណ្ដាលចូលរួមតិចទេចាស់ពលដល់ម៉ោង chỗ xa lắm nát phanh cùng chấm po sầm đại pre sang kri pi tiếng pi cái nè pre hâm tray sang group thanh nữ cấm namaskar và sang tu tiếng pre di chín cha campuchia đại bồ tát nong bồ tát sa sơn nam đồn này hay khăn được nong áo cà phê đi phong đại pre sang vọt tham bi ram hoặc vọt tham bi đong tung không rung rương sọc tập bông khai cầm bông sư nữa cầm bông tái riệp chậm prakai kru bọ ong đam bay pavarana chô vasa hay nơi khănong vasa chnam nít cứ miên prasang kong cham prak vasa chấm nuôn đập pram bọ ong đập pram bọ ong hay ca chô prak vasa chnam nít khênh tha miên ព្រះវត្តមានព្រះអង្គគ្រូហិរមមានលោកបងម្ចាស់តាក់ស៊ីរួមជាមួយនឹងព្រះសង្ឃវិខុសាមណេរដទៃទីទៀតបានត្រៀមនឹងចូលព្រះវស្សាបន្តិចទៀតនេះនឹងហើយការចូលវស្សាឆ្នាំនេះក៏សូមប្រគេនពរទៅដល់ប្រកណាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រះសង្ឃ cùng chăm sa nơi cầu bồ tát cả đấy có sôm bậc kiên po năng sôm ơi cả nam cha cụp ông miền bảy sáu cấp hiệp bảy cây pol cầm lăng bảy lăng mầm muôn năm bay là chìm lục đỏ bột bò sát năng chỉ cả chui cụp cong bảy bảy thay ra sa nơi bà sát sanh này ơi lo bà sa cụp ram pon bà bà sa hay cả châu bà sa năm này phong đá khơi tham bất cả nam chắc cổ bỏ ăn nhịn nhôm bật bỏ sát nâng mưa tờ tam mình đang cùng Facebook nâng khai thác ca chế đạt là nụp mà rong miên ca bật kênh bật chạy buôn miên
sầm bột sáng tập liền hay thả bột sả đỏ nữa có trai hay nhịn nhôm bột bò sạt mười năm tới mười năm đòi miền ca che đằng pì ong thom mà cái thật cả sập sai bột bò ọp rum nâng miền trai nâng ấy có miền sạt thì chả là bàn vừa ở cái cực cái kênh ta mình đào bọn em mua đi khơi tay sầm lên thua a ca sầm đây thua tết này ấy chăng nè chăng có trai o sầm bài chết thì mua bột bò sạt này khát khom cả căn bò sả này là hai ca để dạ về căn bò sả này ở bay khai là bao bè sáng này sân để nhiệt nhôm bật bò sạt tầng o miền chia sải đó cái đây anh ở kêu chim bồ bò sáng nữa xôm chui tầm nộp rong trong bờ đam đó bò sáng sạc xa điên sốt bò sáng đây là không lẽ cắt vì tiệt sầm bay miền ăn tôi anh chăng cứ sạ sải chim bồ năng kêu chả được cả vót có đôi chi prang prang sắc xa liên sốt phải rồi kiếm này phải chia cửa sai từ lớn nhiệt nhôm chui ôm bật thầm cầm trò ai chỉ phải xem muôn lơ nhiệt nhôm bật bò sạt na chẳng khơi bật hẹ lồng cha tạ si xong anh cứ rộm chơi màu vật thầm mì ram hà vật thầm mì đồng tung khung rung rương sọc thập bông khai cầm bông sư năng khơi nhảy nên năng anh để chia fan để chia mất sầm lanh có đôi chị miền đây sầm lanh rob an trong xu sục tục ấy mà chụp nơi vật thay đồng tung đấy cứ khơi lồng cha nên đằng ai nè chỉ đặt là nè chỉ làm này bàn căn xa cho mùi kia chẳng xôm bà kênh bon chun bon nhiệt nhôm bật bò sạch đang nông đằng cài vật tê chụp tay sẽ cái đây sọc nâng sẽ cái đây chìm ran cướp bạc ca xôm ơi an để sang ca trên bị sẽ cái đây chỉ đặt là khi mà cả na mà phía đây là kruhi brom cái đây là cha tạo gì cái đây là xôm bon đằng ở nó xong ở bàn chỉ bật chạy rồi phật chạy tục